De Comité de liaison des associations d'étrangers huet matgedeelt, datt e Mëttwoch nach eng Kéier 29 Persounen aus dem Grand-Duché verwise gi sinn. Dorënner 10 célibataire Männer a 5 Frae mat insgesamt 9 Kanner. D'Decisioun vum Lëtzebuerger Integratiounsministère gëtt vun der CLAE op d'schäerfst kritiséiert. E Méinde ware schonn 19 Persounen an enger onfräiwëlleger Aktioun vun den zoustännegen Autoritéiten an de Kosovo zeréckgeschéckt ginn. An engem oppene Bréif huet d'Organisatioun awer betount, datt dës Mënschen an deem Deel vum Balkan weiderhin a Gefor wieren. Déi mensuell a reell Salairë sinn am éischten Hallefjoer 2009 am Verglach zum Joer virdrun weltwäit gefall. Dëse Réckgang gétt haaptsächlech op d'Reduktioun vun Aarbechtsstonnen zeréckgefouert. Vergläicht een d'Zuele mat deene vum Joer virdrun, sou sinn d'Salairë vu ronn der Hallschent vu sämtleche 35 Länner, déi verlässlech Zuelen ofgeliwwert hate, gefall. 2007 wier nach eng Hausse vu 4,3 Prozent notéiert ginn, fir 2008 war et just nach e Plus vun 1,4 Prozent. An de G20-Länner wieren d'Salairë par Rapport zu 2008 awer ëm 0,2 Prozent erofgaangen. De franséischen Anthropolog Claude Lévi-Strauss ass am Alter vun 100 Joer gestuerwen. Hie war e Pionéier vun der moderner Anthropologie a Grënner vun der sougenannter Strukturalismus. De Lévi-Strauss ass den 28 November 1908 zu Bréissel als Bouf vu jüddeschen Elteren aus dem Elsass op d'Welt komm. Vun 1959 bis 1982 huet hie Coursen am Collège de France gehalen a war den éischten Anthropolog, deen 1973 an d'Académie française gewielt gi war.